Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sipato ripatarakka tanra sukkurukeng marajata masse ri sesena Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah, di subuh yang penuh berkah ini, topada engka mupa nawereng Puang Allah Ta'ala disingeng kesempatan, terutama nikmat iman, gangkana topada engka maneng papole kewajibatta, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nasserie pammase nennia asalamakeng. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewa wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam nobbi madeceng-decengi sahabatna yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari. Wettunna yolli ro Abu Dzar, engkappa sitongenna pappasanna Nabitta. Tapi siddini rampe jolo. Makkedai Nabitta, "Ya Aba Dzarrin, jaddis safinata fa innal bahra amiq." Eh Abu Dzar, pakessingiwi lopimmu, nasaba iyetu melo iyola tasi maloang na malabung. Hadirin rahmati Allah, kira-kira agaro bettuanna bahasana Nabitta makkeda pakessingi lopimmu nasaba iyetu melo iyola tasi maloang na malabung? Iyagaro Abu Dzar pabbalegiro, nalaya'gi atau pekko? Ternyata rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah diteliti dan dirunut, ternyata iyaro bahasana Nabitta bahasa kiasan. Akkalerapangemmi napodangngi denre sahabatna. Ternyata iyaro Nabitta mabbettuangi makkeda, "Pakessingi lopimmu," bettuanna baca, "Pakessingi agamamu." Saba iyetu yasengnge agama, iyanatu lopitta tu kendaraatta, elo le pake lokega, elo ipake mattekkai bombanna lino. Ya. Jadi ero lopi aga naseng Nabitta bettuanna baca, pakessingi agamamu, aga tosi naseng Nabitta tasi maloang na malamung, iyanaro akkalarapangenna lino. Iyetu Nabitta nanggai makkeda tu yasengnge lino pada lona tasi, namanya tasi, de narisseng prediksi keadaanna. Engka nengka wettu natenna bombangnge, engka to nengka wettu tiba-tiba menggulung pole russa'e, maraja angingnge pole bara'e. Tidak ada yang tahu. Begitulah keadaan dunia. Nasaba narekko komaitu lino te monro, pasti seperti itu, banyak sekali godaannya. Engka tau wettunna pura massempajang subuh, pura mangkalinga pengajian, weh, mateppe ladde. Makessing teppe'na turi makanja paringerranna. Tapi sisenna lao si ri jama-jamang linona, nakenna sipengaruh. Engka tau wettunna massempajang mangaribi lettu massempajang issa, makessing makanja teppe'na. Tapi sisenna pura massempajang issa nalosi mabbola rondang, nakenna si doktrin, pengaruh. Ah, seperti itulah keadaannya dunia. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maka Nabitta pakessingi je tu agama, je tu melo lojo la lino. Magi nangka makkoro keadaanna lino, nasaba iya tu isa'na lino, duang rupa isa'na. Ada yang terlihat secara kasat mata, pada-padanna nedi manusia, hewan, dan tumbuh-tumbuhan. Engka to ripancajinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tak terlihat oleh kasat mata. Siapa itu? Pada-padanna malaika'e mancaji rengetta. Yang kedua yang tak kalah hebatnya, iyanaritu saitan atau iblis laknatullah yang akan selalu menjadi musuh bebuyutan kita, de nengka nalettu napaja nawa-nawana, pekko carana nato terjerumus gangkanna weddikki sirangeng matu ri lalenna neraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya iyaro iblis ketika isuro ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang termaktub dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Ketika semua penduduk surga pada waktu itu disuruh bersujud Nabi Adam, bukan sujud untuk menyembah, tetapi sujud sebagai bentuk penyambutan penghargaan atas diciptakannya penghuni baru, makhluk baru di dalam surga. Tetapi karena kesombongannya iblis, kesombongannya syaitan pada waktu itu, sempat nabali-bali Puang Allah Ta'ala. Aga napodangi Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, iya tapancaji ka pole ri apie. Iyaro Nabi Adam tapancaji pole ri tanae. Iya api yang selalu menyala-nyala, yang selalu berdiri." Pa itu api itu, iko menyala itu pasti berdiri. De'na melo rebba tu, sangadi bolo pi narebba. Begitulah sifatnya api, tuli matojo. Engkau ciptakan aku dari api yang menyala-nyala, sementara Nabi Adam tapancaji pole ri tana sikemmoe, tana sileboe, dari benda yang sangat hina, yang tempatnya berada di bawah, yang selalu diinjak-injak, bahkan ijambangi, koro adanna ro. De tu pale gaga laleng Puang. Api sujud lokko tanae, nasaba mage, lebbi malebbi ka daripada Nabi Adam. Iyaro wettuero iblis, syaitangngero salah pahang sitongenna. Mustinna ko to melo madeceng, narekko nakennaki parenta, aja nero sussana parenta ero itangnga, tapi mustinna itangnga, niga je parentaki. Pada mate tu ko pegawai negeri ki. Agi-agi nasurangngi ponggawata. Polopa-polopanni jama maneng. Kelamanna wettutta nakiringa WA, losaki kantoro ko bajai engka cedde melo sampaikan. Siwenni tu dena melo matinro matai. Ipikkirikini sepatu aga melo ipake, lala moga. Istarika manenni bajajue, pura sipitte, ipitte si. Ipakanjaki wettutta cemme, ipake maneng parfum masoli'e, magai. Apa iyaro molliki punggawa. Meskipun sebenarnya ro matu kabar buruk atau kabar baik, tapi namanya punggawa molliki harus bersiap-siap, polo-pappolo manni, musti jamai parentana punggawae. Ko to melo amang. Semestinya makkotoni belise aja nero makkada malebbi ka daripada Nabi Adam. Saya tercipta dari api. Musti tidak begitu pertimbangannya. Tapi seandainya melo pakanjaki bahanna ro, makkada Puang Allah Ta'ala je suro ka e puanna sininna alangnge. De'na mungkin nasuro ka na elomi pakatuna ka, tapi lette bahanna. Namanya juga syaitan. Gangkanna pada waktu itu semua bersujud kepada Nabi Adam. Tapi apa yang terjadi sangadinna illa iblis, sangadinna setangnge bawa de'na sujud. Nah, pole kotoniro, mulai dari itu dikeluarkanlah dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna sebelum keluar dari surganya Allah, sempat setangnge memproklamirkan diri, mengeluarkan sumpah serapah sebagaimana yang dicatat dalam surah Al-A'raf, makkedai adanna setangngero, "Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim." Eh Puang, nasaba purana tatanro-tanro Puang, tahukunna Puang, maka mulai detik ini saya sampaikan kepada Engkau, ya Allah, de'na tu gaga jama-jamakku matu ri lino. Sangadinna elo mana bawa pakalonto-lonto rupa tau, bara cedde ladde mani lisu maringerang ridi. Bahkan pada waktu itu diberikanlah syaitan beberapa keistimewaan. Agero, yang pertama yaitu setan itu umuruna silampe lino. Yang kedua, yaitu setan itu ciceng mimmana asera anakna. Itu setan itu engka mo mate, tacciddi-ciddimi tapi megangngi jumbellana tuwoe. Jadi biasa wettunna jamanna Nabi Adam, nulle kapang persentasena seddi tau lima misseta borongngi, makkoke kapang seddi tau 10 ni juta. Nah, jadi ampe itu penga matoa lino, penga makalelle sipa'na tau, apa magai mega mettona setang lagai. Nah, itu ampe makkukue penga salakedo tau, penga populer. Bayangkan hadirin rahmati Allah, itu sekarang fenomena itu yang penting terkenal, langsung malomo engka dalle'na, apa magai yolli maneng ko stasiun televisi. diundang menjadi bintang tamu, padahal sidongenna degaga manfaatna. Pada ero sere'na soro turi terri, korane di wala da beana. Terri, terri-terri. Weh, yundangi lo Jakarta. Magani mako lenya ni. Pak magai. Mulai lagi tidak populer. Kasi tu mako kue mahasiswa UGM. Bahkan hadirin rahmati Allah, ada seorang mahasiswa UGM yang pernah menjuarai lomba internasional, tapi karena tidak viral, de nasala kedo, de nakapojiang, tidak diundang televisi. Tapi baru-baru ini ada juga mahasiswa UGM diwawancarai oleh konten kreator. Wettu nawawancarai ro pasisila, bercanda, bercanda. Weh, langsung lei yundang maccanne ko televisi e. Engka ibu-ibu tellu appona macca goyang TikTok, viral, yundassi. Magai matoa mettoni je tu lino. Pengassala gilinga, napoji tauwe. Kenapa magai? Mega mettoni tu jumbalana setangnge paborong. Itu ampe makkeda Nabitta, pakessingi lopimmu, pakessingi agamamu, nasaba lino tu seperti itulah. Makin hari makin tua dan dunia itu diibaratkan oleh Nabi, makkeda tu linoe naseng pada tu laona tomatoa kaleddong ibedda-beddaki. Ya. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali. Apa permintaannya tadi setan itu? Yang pertama, erengi umur silampe liwu. Kemudian yang kedua, diberikan kekuatan untuk menembus pembuluh darah, bahkan relung hati manusia. Gangkanna lanjutan ayat tadi ini, aga si napau setangnge kero, sebagaimana yang diabadikan dalam Al-Quran. "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin." Matu Puang, kami akan mendatangi dan menyerbu manusia itu min baini aidihim pole yolo, wa min khalfihim pole monri, wa an aimanihim dari samping kanan, wa an syama'ilihim dari samping kiri. Inilah keempat penjuru mata angin yang menjadi strategi setan untuk melumpuhkan umat manusia. Tentu makkutanaki. Kira-kira aga jero masukna setang nakkeda upole yoloi, upole monriwi, upole samping kiri kanan? Tentu engka masukna ro setangnge. Ternyata ini dijelaskan dalam kitab Ibnu Katsir sebagaimana yang disampaikan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Makkeda itu ampe makkeda setangnge pole yolo sitongeng-tongeng. Makkeda itu setangnge, kami akan membujuk manusia itu barakkommengngi kura-kura teppe'ni ri engkana riasengnge esso ri monri. Bakka dena namateppe ri engkana riasengnge wanua ahera. Makanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu narekko dena mateppe toi ri engkana wanua ahera, maka hidupnya semau-maunya. Biasa tu engka toi iparingerrangi, iera-era, ipangaja-pangajari, makkeda magi tu de massempajang sappo, namau banno tu. Amo je tu isi bukummu sipotoni, kada aja yalo massempajang. Iya mato tu sujjadangi tottollo masigi e, mato tu tollisu. Seandainya nalemoki panitia masigi e boka 3 litere, golla 4 litere, tare perreng-perreng. Engka metu yani massempajang tu remo tu sapeda singkinna. Narenre, engka mate tu yanu makkabo-abo mi paddukka kampo, we, make ga duina, dua tellu kendaraanna, maraja topa buru walena. Seperti itu pappibalinna, magi je de muassempajang, de ga je mitau nakenna paccallanna yasengnge kiburu. Nakkeda maddatu neneku mate, de pagaga lisu maccorita makkeda icallaka ko kiburu. Itanesi assempajang-sempajang mano aja, de macinna tama suruga, barani na to tama neraka masessa, to manyameng-nyameng no ko suruga, kada. Pole ne ustaz e mite suruga na macca paui. Wah, engka to tu to makkoro. Pole ne nasa suruga na macca paui. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya perkataan-perkataan seperti ini sitongenna tu narekko engka tau paui makkoro, sitongenna fasik ni tu. Nassuri ni agamana, musti massadappe mattoba tongeng-tongeng, nappa yaddampengi dosana. Na makkoni carana setangnge namarejji yaddampengi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi namarejji yaddampengi ko Puang Allah Ta'ala, apa engka sipa'na setangnge nacacca ladde Puang Allah Ta'ala. Aga sipa'na setangnge? Makeddo. Jadi ko engka tu selleng makeddo, ipangajari tennangkalinga, nangkalinga tennatang, natang tennapugo, napugo temmallaku-laku, berarti napugoi sipa'na setangnge. Naiko napigau'ni sipa'na setangnge te, marejjing tu yaddampengi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada paling nange narekko engka passu werekkada makkoro. Iyatu narekko neraki te madeceng, na de'pa leppigo ajamu, tasembarang mappau. Minimal akkada bawani elo yoloni matu. Tapi ko makkada ita tope ane rita, werekkada kapere bana ngasanna ero. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marejjing yaddampengi setangnge mage, makaddoi. De' namelo mangkalinga pangaja, de' namelo mangkalinga sarang, alena mi naseng tongang. De' naddampengi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu de' to melo tama ko kelompokna setangnge. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala na Korangnge, "Wa annal ladzina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adzaban alima." Nigi-nigi tau naseng ri lalenna arona, ri lalenna atinna engka simperre kama-kama tentang keraguan adanya namanya hari akhirat, maka sitongeng-tongenna paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala temmaka peddina. Jadi nengka kuatikka engka tongeng moga jero, engka tongeng mo, bahaya itu paccallang itu matu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, jadi ero nange pertama ero makkeda setangnge min baini aidihi pole yolo, setan itu macca tongeng itu setan itu. Sadar betul itu setan. Makkeda riasengnge yolo, itu adalah simbol akhirat. Jadi masa depan manusia itu adalah akhirat. Masa depan yang hakiki, yang sesungguhnya adalah wanua akhirat. Yaitu narekko ko lino engka istilah masa depan, itu masa depan yang semu akan berakhir dengan sendirinya. Dan mungkin sangat sebentar sekali. Tapi masa depan yang hakiki, masa depan mannennungeng, tentunya itu adalah akhirat. Dan setan sudah sadar dengan hal ini. Maka dari itu masa depan tari di rupa tau itu akhiratna mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyana masa depan ta melo nasolai. Jadi ko engka tau de nasadar makkeda kenro monro masa depanna, berarti macca itu setannya daripada alena. Nah, kemudian kedua, wa min khalfihim. Pole monri. Aga bettuanna ero makkeda setangnge pole monri? Sesungguhnya setan itu mendatangi manusia, berusaha membujuk dalam relung hatinya. Barakko mangi rupa tauwe, maladde napoji yasengnge lino, mencintai dunia secara berlebihan. Gangkanna narekko maladdeni napoji lino, lennya'ni paringerranna okko ahera, iyako napojini lino, dena najampangi, hallala halulu naluta maneng, taroko masola narekko madeceng moka, taroka nakkada-kadai tauwe narekko mega mai waramparakku, halal haram, najama maneng. Itulah yang melanda sekarang. Najama manenni tauwe. Wettunna biccu anatta ipangajari madeceng, ipanre dalle hallala, tennapodo mancaji tau deceng. Sisenna loi sikore tauwe, sembarani ipanrengngi, engkana anu harang nanre, iyaro anu harangnge mpekke'i mancaji juku, mancaji darai, gangkanna tuli napengaruhini karakterna anatta, gangkanna melo toni majjama harang, gangkanna laputto matoa-matoani kasi, anakna maccani majjappa dui, meskipun dui harang, tomatoanna passara mani magai, makkeda dena gaga panreka narekko waceri anakku, gangkanna makkoni ro modelle'na ro. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal engka jancinna Puang Allah Ta'ala kepada orang yang suhud kepada dunia, mengambil dunia dengan secukupnya, dengan seperlunya. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna akorang malebie, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, onrong laleng surugaku, anyameng-nyameng isina pappenyameng kai ri lalenna, onrong laleng surugaku caddio-rio, menikmati semua nikmat yang ada di dalamnya. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang mengambil dunia secara berlebihan, bakka gara-gara lino de najampangi akhiratna. Sebelum tadi surah Al-Fajr ini yang terakhir, ternyata engka ayat maddiolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Iyanaturo nappa manengngi pada pole amaingekenna. Pamaga ipitanni neraka. Karena wettunna ipitangngi neraka, bagaimana juga dalam surah Asy-Syajarah, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim rabbihim, rabbana sami'na farji'na na'mal muqinun." Engka manenni patunrui rupanna ri olona Puang Allah Ta'ala dalam keadaan menyesal, dalam keadaan ketakutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. pada gora manenni mabbettang langi, "Rabbana, e Puang, absarna, e Puang, witani." Kada Puang Allah Ta'ala, "Aga muita?" We, wita maneng te Puang, iwala-wala deceng. Witani kareso-karesona te wasengngi ro mareso bawang te narekko pigau'i deceng, Allah, eganna pale pamale'na, eganna pale decenna. Akkadasi jadi magani, "Wasami'na, e Puang, wangkalinga toni." Kada Puang Allah Ta'ala, "Aga muangkalinga?" We, wangkalinga te pakerra-kerra pualenna naraka. De taddampengi, tapatoba-toba. Sininna ero pura ero mabangka e, maborro e, makkale lo yolo no matu, ita topa nerita, we, nita tongenni Puang, wangkalinga kerra-kerra. Kada Puang Allah Ta'ala, "Jadi aga natu pattujummu, Bo?" Kada, "Farji'na, e Puang, palisu laloka." Kada, "Eloko lisu maga? Kenro ko lisu?" "Na'mal shaliha, melo na makkamala saleh, Puang, melo na mancaji tau deceng, tau kanja. Inna muqinun, mateppa tongenna Puang, ka tonga sayasang." Kada Puang Allah Ta'ala, "Pura tona tu yale kesempatan. Purana ipangajari, mappangaja ti ri masigi e, mappangaja tomatoa ri bola e, mappangaja anggotamu ri bola-bola e. Tapi makka matokko ita topi ane rita lo yolo no matu, engka mana sae muduppani. Tena gaga laleng." Seperti itulah keadaannya. Dalam surah Al-Fajr kembali lanjutkan, "Fa yauma idzil la yu'adzibu adzabahu ahad." Iyaro wettero, de gaga pada-pada batena Puang Allah Ta'ala pacalla. Betul-betul, iyaro wettu de nagaga wedding matero ipacallanna Puang Allah Ta'ala. De nagaga yaseng parseba bua. Pokokna dipertanggungjawabkan setotal-totalnya. De nagaga yaseng sogo-sogo. Wala yusiku wasaqahu ahad. De to nagaga pada-pada batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pawarekkeng patarungku. Ko tulino, ko itarungkuki. Ya, ko engka mero nasengnge tauwe D3, dui dekke dalle, orang dalam, ai, wedding mo ti kura-kurangi, wedding mo berubah. Ko puraki nahukum mati tauwe, tolo bandi-bandi, makko mo tu mati, pakkalu-pakkalu, lolos si dari hukuman mati. Seperti itulah keadaannya dunia. Hadirin rahmati Allah, tapi akhiratna Puang Allah Ta'ala, de gaga pada-pada batena Puang Allah Ta'ala patarungku. De metto naleppa, kenreki mello. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nakkelorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kita suhud terhadap dunia. Yaitu narekko suhud terhadap dunia, begitu besar nikmatnya. Seddi sahabatna Nabi sallallahu alaihi wasallam, itella Abu Dujana. Iya Abu Dujana salah satu sahabat Rasulullah yang berasal dari kaum Ansor. Iyaro wettuero termasuk dia ini sahabat yang banyak kelebihannya. Termasuk semua peperangan yang pernah dilakukan Rasulullah, dilakoni Rasulullah, semuanya Abu Dujana ikut terlibat di dalamnya, bahkan selalu berada di garis terdepan. Bahkan mate Nabitta, sempat dia ikut berperang bersama Abu Bakar As-Siddiq, menumpas nabi palsu yang bernama Musailamah Al-Kasab di perang Yamamah, dan pada akhirnya meninggal di situ, wafat syahid di situ. Nah, bahkan kelebihannya, satu-satunya orang yang berhasil mendapatkan pedang yang ditawarkan oleh Rasulullah, para Nabitta. Engka nengka wettu napatteppu-teppui sahabatna. Kemana sahabat terdekatna koro, makkatenni peddang Nabitta, aga napong Nabitta, "Siapa yang mampu menunaikan hak Allah di pedang ini?" Iyaro maju maneng sahabat, "Iya, ya Rasulullah," de naipalaba. Lebbi 10 sahabat maju, de gaga elengi ro peddangnge. Sangadinna maju Abu Dujana. "Ya Rasulullah, saya sanggup." Makkutana Abu Dujana, "Aga memang hakna Puang Allah Ta'ala kutu peddang itu?" Kan Nabitta, "Iyena utajeng-tajengnge pakkutanae." Makkedai Nabitta, "Iye hakna peddang, hakna Puang Allah Ta'ala ko peddangnge, iye muruntu bali pokokna aja muanenna. Narekko tania peddangnge polo-polo." "Ya Rasulullah, saya siap dengan jiwa dan raga." Dia yang berhasil mendapatkan pedang itu. Itulah kehebatannya Abu Dujana. Meskipun selalu gemilang dalam peperangan, tapi dia mengalami kesulitan hidup, kesulitan ekonomi. Kadang ka wettu kasi, iyana pura massempajang subuh, depa nello doanna luppa. Pura nawa bere sala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Luppa ni, lari ni made. Beberapa hari seperti itu, engka sahabat mallaporo. Makkedai surona Puang Allah Ta'ala, engka jero sahabat taro Abu Dujana, na pura mabbere sella, tappa luppa bammi. De mana nonro massikkiri-sikkiri, mello doa untuk idi ga, untuk pribadinna ga, tappa luppa bammi. Ero Nabitta sibawa Abu Bakar nalao nangnge Abu Dujana. Makkedai Abu Dujana, "Sahabatku, Maje nengka makkoro kedomu, pura mu abbere selleng muluppa, onro-onro samo lo radda-radda ko masigi e. Iyaro Abu Dujana ro menari napas panjang-panjang, kemudian menghempaskan secara perlahan-lahan, seraya berkaca-kaca matanna, melo mitti e matanna. Makkeda makkeje sitongenna ya Rasulullah. Elo matokka monro massikkiri-sikkiri sibawa idi, tapi engka gaga wangga lebih penting daripada sikkiri ini. Makkeda magai, iyaro ko sia anakku ro bolero, we, de nengka namesso, sipuna tau de nengka namesso. Makan seadanya, apa liwa ladde kasi peddiku. Nairo bali bolaku ro, engka pohong kormana liwa tanrena. Neko wenni ko pole bara e pole angingnge, niriangi ero bua karomana ro, taddenna-denna-i. Nokko maneng pakaranga bolaku, taddempa iyaro bua tasa'na ro. Jadi, mitauka narekko de ulisu sijappulungi, namoto anakku, nasaba to maliwasang, namatteru manre ro bua karomana bali bolaku. Jadi, ampe tu lisuka masiga sebelum moto anakku ri wettu subuh, lisuka masiga pulung maneng ero nangnge buana, bua karomana bali bolaku maddudung due, nappa upalisu appemang. Apa engka nengka wettu terlambaka lisu ya Rasulullah, engka memanni anakku pulungi ero bua karoe, bahkan engka namanrei. Wettu nengka ko sumpanna, lau koti sumpanna, lau sura luai, amero naluai ubawatto bali bolaku. De umelo matu napakasiri anakku ri seri monrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda magi nengka mupanreng anu harang anakmu. Batena Abu Dujana mappikkiri tentang hari akhirat. Batena Abu Dujana pikkiriki dalle halala'na anakna. Makkeda anak, aja mupakasiri ka anak, luai tu. Iko de muluai, iya koti. Aja mupakasiri ka seri monrinna Puang Allah Ta'ala gara-gara manre ko anu harang. We, iyaro wettue terri lada Nabitta macco, terri Abu Bakar, terri siterri-terrina, we, sahabat. De wisseng keadaanmu. Apa yang terjadi? Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dia mendatangi tetangganya ini, tetangganya munafik ini, dia datangi, dia nego. Eh, silessureng, engka wangkalinga makkue. Eh, dega je macinna tu silessureng pabbelliangnga itu karomamu. Welli masolipi. Iyaro melo wellangngi matu, lao sellei karoma ri lalenna suruga. Kurma yang tumbuh di surga, buahnya seperti berlian, akarnya seperti emas, batangnya seperti permadani. Iyaro matu passena ko suruga. Depa lo waja ko make, tapi lau jaming, iyaro agaga muale matu ko pamale'na suruga. Bettuanna bicarana Nabitta, iye ko malengnga itu karomamu sitoe, lau jaming ko tama suruga, tapi makkero namanya tau sekke, orang munafik, de gaga pikiranna lettu koro. Makkeda ko najanci ka Nabitta tu tama male suruga ero ge, neko tama te suruga, de no dimasu paimeng. Berarti sa suruga ka, tapi na karena ka dikenna saba sekke kenna. Aga napodangi Nabitta, de gaga pikiranna lettu koro, makkeda ide ya melo mappinra makko tu, welli kontappa. Lau cacca mappinrangi, oto massinga yolo pi macai to risinga ena idi. Ha. Gangkanna dinro mati Allah Subhanahu wa Ta'ala, gagal usahanya Rasulullah. Tiba-tiba dinro mati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maju Abu Bakar. Yang saat itu mega metto duitna Abu Bakar. Aga napa Abu Bakar? Maka napake silessurengnge. Pabbellina itu siaga-siaga melo mubalukangngi, plus engka karomaku iya ko dare'e 10 to, itu kurma terbaik, varietas terbaik, depa gaga to tanengngi sangadinna iya mi bawang, ala nero sitoe. Maka deko mako tu pole, oke. Ah, iyarenni kasinange ro karoma ero bali bolana. Ih, iro nangnge la munafe ro bali bolana ro. Bo, wettunna pura nangnge yelli soli nangnge karomane, lisu ceritangngi benena, turimmi cawani sibawa benena, koe nyameng paro idi. Yelli soli karomata. Engka topa 10 topa selena karoma terbaikna Abu Bakar. Ne nappa ero karomata tette mai monro ko elo bolata. Jadi yolo mokki matu manre daripada bali bolae. Sisenna marioi matinro nabettu rio. Sisenna moto i pammasena Puang Allah Ta'ala. Lette itona karomae ko tanana nangnge. Abu Dujana, pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah kisah bagaimana sahabat-sahabat Rasulullah begitu menekankan yang namanya rezeki halal. Nah, kemudian, lampe ladang ji kapang. Wa an aimanihim. Aga yaseng wa an aimanihim? Dari samping kanan. Aga bettuanna ero nakkeda setangnge ro dari samping kanan, bahwa sesungguhnya syaitan itu akan mendatangi manusia dari arah kanan untuk membisikkan manusia, napakawase-wase rupa tauwe, barakkommengngi ragu-ragu tentang syariat agama. De nakkeda koro penjelasanna makkeda membisikkan kepada manusia supaya dirusak oleh aliran sesat. Tapi makkeda koro penjelasanna ro supaya meragukan yang namanya syariat agama. Karena memang sejak dari dulu, iyaro Nabitta de metto nengka nakkitoreng yasengnge aliran sesat. Apa magai? Yaitu narekko aliran sesat, magampang itandai, magampang irisseng, dan selama Indonesia berdiri, ye nengka aliran sesat, pasti semuanya masuk di penjara. Termasuk riolo ro engka ritella Ahmad Musadik, gerakan Fajar Nusantara, Gepetar, bahkan engka yaseng Lia Eden, bahkan ko Jawa engka tau mengaku nabi, yaseng Tukimin. Jadi makkeda koro pangikutna Nabi Tukimin, maka nakalelleng. Itu ko to massalawa, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallim." Coba gare ko ero nabinna Tukimin, "Sallallahu ala Tukimin." Ka majaya kelinga. Bahkan ada yang pernah mengaku sebagai malaikat Jibril pun berakhir di penjara. Jadi hebat ladde di polisi te Indonesia. Ya ko polisinna Amerika, FBI, CNI apa, AI na AI. Paling teroris itu penjahat mina tikka, tapi polisi Indonesia berhasil memenjarakan Jibril. Ini dettania te nakitoreng Nabitta ya, aliran sesat itu karena kenapa? Gampang ditandai, cepat dimusuhi dan cepat dimusnahkan. Tapi aga maladde nakitoreng Nabitta, orang-orang yang sama dengan akidata pada-pada ki selleng tapi saling menyesatkan lantaran perbedaan memandang fikih dan perbedaan. Inilah yang berkembang sekarang, yaitu riolo sahabat e, ye ko engka tau de nengka nassempajang naluru tappa massempajang, terri-terri sahabat e lokkaddoi sukkuru seraya mengumandangkan Allahu Akbar, nappa nakaddau sahabat e, mario nyawana mite tama masiji. Bahkan kadang ke wettu pangulutta Umar, wettunna kapere mopa e, ini Nabitta, nagenrung-genrungi pintunna tange'na Nabitta. Baitul Arkam pada waktu itu engka maneng sahabat sipulu-pulu, termasuk ada Sayyidina Hamzah, macannya padang pasir pada waktu itu. Wettunna genrung-genrung makkutana Hamzah, ni nakkeda, "Iya Umar." Maggerra Umar. Wah, makkeda Hamzah, "Wah, kesempatan untuk muni Umar magai." Alena nappalaui. Jadi gampang lai rippung okko, apa megaki alena to pallawiki. Nakkeda Nabitta, "Tennako aja macai." Bakkai bukkara pintu Umar, sampa mopi akkatenni allonna bajujunna ko Hamzah, apa itu Hamzah tau betta, tapi ko lempu e betta. Yakkatenni allonna bajujunna. Wettunna yakkatenni allonna bajujunna, ke Nabitta, "Pakkoniro. Tennapodo iya nanasa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Islam akan mengalami kejayaan kepada dua Umar." Dan ternyata dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pernah saya jelaskan bahwa yang dimaksud Nabitta itu Umar bin Khattab, kemudian Umar bin Abdul Aziz. Ternyata setelah ditelusuri sejarah-sejarah asosoranna, ternyata ini Umar Abdul Aziz juga keturunan daripada Umar bin Khattab. Wettu nennangero lettu koro, aga napau Umar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan." Ya Rasulullah, matterru kaddoi Nabitta. Gora-gora sahabai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Pada tau nalai caccana ladde, tapi tame selleng, nakenna hidayah, loloi amaingekeng, mancaji silessureng ikaddaui. Tabbale tosi makkokkoe. Iyaro carata mappangaru, carata maddakwa, ipangarui tauwe barakkommengngi tame ko kelompotta. Amo pada-padaki jamaahna misalnya An-Nur, pada-padaki jamaahna ko masigi massempajang, tapi iye ko de'na pada-pada carata massempajang, turi engka mopi ero pengaruh-pengaruh makalele pakkitai mitai. Makkeda mage de' je tu to pada. Nah, sementara keempat mazhab ini de' nengka saling menyalahkan. Bahkan pernah berdiskusi. Akan engka wettu dari keempat mazhab ini, saya lupa siapa ini yang melakukan ini. Mappangewangi masalah takdir. Akan napau, makkeda itu yasengnge dalle, makkeda ro siddi ero ulama itu yasengnge dalle, iyalo-alo pi tu nengka pole, bettuanna baca, yusahakapi, to majjama-jama pada engka pole. Mattere ulama siddi ero. Nak, de' to sia nakko tu pakku. Iya metto ko pura mettoni, pudalle, putoto, amo de' ni sale bole, monro bitu dattu, dan nengka to pole. Kare, taroni. Makkoro metta sionni ero mappangewang, de' namelo, dan pada akhirnya makkeda taroni, na bukti gakko bajai. Yennangnge makkeda usahakapi dalle, nengka massu nasalai bolana. Wettunna ko pallawangnge we mitai paddara mameti buah-buahan, leppate baliwi peti buah-buahanna. Wettunna purana peti buah-buahanna, yalengngi dua kantong-kantong sebagai sarona. Sisenna nange nuiccani ro dua kantong-kantongnge, nalai sikantong-kantong napaleppangi bolana, nabawangi sikantong-kantong ero ulama purane mappangewang, makkeda mo tudang-tudang ko boleh engka to pole. Nakkeda, "Borro mino mabboro-boro ni lettu ro." Nakkeda, "Iya, iya, nasiteni." Terbukti itu wasengnge, iya nange loka majjama ubali tauwe mappaneng, engka tawaku dua kantong-kantong, jadi wakkaresoi nangka cocok tu adakku tu. Alani. Daripada degaga muanre ku talani. Aga tosi napauwireng, engka toni terbukti toni adakku. Monro mabbolaku massikkiri tudang-tudang mello doang ri Puang Allah Taala, natappung bawang sikantong-kantong, degaga ujama, cocok manammo. Jadi aja na to mappasala-sala. Takuasai manenni gennangnge, paddissengenna empat e, masa natamelo pasale narekko de napada tapugau tauwe, nappai oli-olina yagguri, melo manenni pasala tauwe, dan itulah yang ditakutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min khalfihim, dari samping kiri, aga yaseng samping kiri, bettuanna baca makkeda, ri lalenna ro penjelasanna, makkeda syaitan itu membisikkan ke dalam hati manusia, barakkomangi narekko deceng melo napigau, matana pappeneddinna, narekko ja melo napigau, tappa luang wattuna maringeng pappeneddinna, tappa engka modala'na. Joli lo mappangaji assu, matinro mo, matakko ka pole ka makompro, wenni melo kasi lo massangki ko baja, melo kasi lo mapparingalla ko sangadi. Matakko ladda kakkasi. Nalo. Sisenna nange ro pole ni mappassangki, pole ni makkomporo, nangka sibana katolo saja bola rondangnge, engka garetto koro sponsori hadiana matu akkandangengnge, maka dona pale matu to jokka, padahal matakko naseng arena ro, tapi narekko urusan anu maja, wah, tappa maringeng, tappa engka modala'na, tappa engka wettunna. Iyana narekko engka tau makkoro modele'na, berarti napangaruhi setan dari samping kiri. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, empat penjuru mata angin yang disampaikan setan itu adalah kelemahan manusia sebenarnya, strategi dan kekuatan setan. Tapi empat penjuru mata angin ternyata engka dua, de'pa narampe setangnge. Agero, iyana yase sibawa yawa. Inilah kekuatan kita umat Islam. Kega yaseng yawa sibawa yase? Yase, iya jeppi makkeda de puas sarinna Puang Allah Ta'ala, to majjanci tu so Puang Allah Ta'ala. Yawa, ipaddupai, makkeda betul-betul kita massompa ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carata paddupai, ipasuju rupa malebbita ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipasuju rupa malebbita ri yase'na sujjadangnge. Iyanaro yaseng yase sibawa yawa. Dan siapa yang selamat? Orang yang memahami yase sibawa yawa. Saya kira, pangka to tu, engka sewangkaling tale, cita pawi Pung Aji, pangka to tu mau ko, parisi makkeda, cicaccuku, cicaccenga, jaji ala lollo lisa. Wah, kena nyameng tu. Jalangkote lagi de nakkerese tollo melli pasae lame, tollo melli pabbumbu, tollo melli kaulu, de ne lama tarigunna ijenno, de na melo jaji, aga natu narekko ala lollo lisa mupajaji, cenga musibacuku. De na jaji. Yakkarese pati yasengnge ahera. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.